If you have decided to visit Santa Barbara, bring your own payong lang. Kaya man masyado kainit ang ano. Kag daw wala gitsang hangin nga nagahuyop, maglubas ang guro kung ara ka sa Victory Plaza, mayara sang hangin dira. Kaya man syempre napalibutan sang mga kahoy. Okay, actually sa buong panahon, after na reschedule ang aton nga bisita niya diri sa aton sa may ISFM. Supposedly last week pa ni sa aron tabo. Ari gali om. Diyan ka. Okay na. May naga-double ako din nga music. Okay, thank you big God kay DJ Jen sa pagkayos ang aton sang aton nga ano gay na nga PC, kaya man kita anon sa screen. So actually, na-postpone ang aton nga. Supposedly, last week pa ni siya nga mga bisita naton dire sa may ISFM. Pero syempre sa buong adlaw, na dayon gid ang iya nga pagbisita dire sa aton. Espesyal nga bisita, bag-ong principal sa Santa Barbara National Comprehensive High School. Okay na bless si Sir DJ Jen, nakahanda na. Okay, ang aton nga bago nga principal sa Santa Barbara National Comprehensive High School. That's all welcome, Dr. Jose Rolando Rafael, si Kabanig Principal 4, kag suman kaupod ng aton nga pinalangga man Teacher 2 sa SPNCHS, Felipe Cabarles. Good morning, sirs. Hello, good morning, ma'am. Good morning, sir. Kumusta ang adlaw naton subong? Start sang klase naton talad kag sa school medyo masako-sako pa kita kay because nga we are still accepting sa mga late enrollees, no. And almost done naman ang pag-prepare sa eskwelahan and few months last months nagapgin prepare man natin ang eskwelahan kag so far ready nagikita sa school year 2023-2024. Sir, mangkot lang ko kay Manti, syempre bago kang principal sa may Santa Barbara National Comprehensive High School. Before anything else, greetings, sanay sir? Thank you, ma'am. First, I would like to greet our mayor, Honorable Dennis Superficial, likewise to our vice mayor, to all the SBs, LGU officials of Santa Barbara. And I would like to specially mention kay Honorable Christine Marie Delgado Robles, the chair of the Education Committee. Then, ma'am, i-greet ko man ang Santa Barbara National Comprehensive High School teachers and staff. Ma'am, sirs, thank you very much for your, I could say, warmest welcome. Then, sa Leon, basi mga kabati ang taga Leon, likewise, I would like to say good morning sa Mayor sa Banwasang Leon, Honorable Mayor Marialina Cabana Hulipas, Vice Mayor and all the LGU officials. And sa school, sa din ako nagalin na ma'am, no? Sa Leon National High School family. And sa tanan nga pamati sa imo nga program, ma'am, Radyo Opisina, good morning and happy listening kung diin magkamudi dyan. Halong lang kita, no? Maayo gani kidom namin ang Team Putlad. So far sa DepEd, we are now started the classes ang pag-umpisa sa sang last month. Okay? So thank you, ma'am, for inviting me to be the guest diri sa aton nga program. Thank you man, sir, sa oportunidad na ginhatag mo sa amon na good man nga maistorya ka namon, and welcome by dito Santa Barbara. Sir, mangkot lang ko tumandok ka sang ano nga banwa? Sa Leon, Municipality of Leon. Actually, ma'am, taga sa barangay, isa sa mga barangay sa Leon, ang Maliaw, ang Bukari is mga 2 to 3 kilometers, no? Una pa ang Maliaw sa Bukari. So taga Maliaw gid ako. However, I happen to stay sa Buka because ang wife ko bala taga Buga. So sa Buga ako nagastay. Then sa Leon High ako nag-start ng obra as a teacher.
Okay, so before kita mangkot kay Sir sa iyang life in Santa Barbara National Comprehensive High School, and as a teacher and as a principal, mangkuton ta siya sa iya pribado. Kaya kabuhi. Sir, na-mention mo na may asawa. Kapila kabilog kabataan mo, sir? So far, I would like also to greet Ma'am Flora Grace Cabanig, no? May isa kami ka bata si Rafael Beatriz. Third year siya sa nursing, ma'am, sa CPU. Isa lagid, at least we're blessed with mabuot kag mapisan ka bata. Anong Oo. profession sa imo nga asawa, sir? Ang teacher man siya, ma'am, kaga principal siya subong sa previously ang extension school in Isang Leon National High School. This time separate na siya, Tatak yung Sur National High School sa Leon man. Okay. Mga 3 to 4 kilometers away from the population. Tika diin ang imo nga asawa, sir? Leon man? Oo, sa Buga, ma'am. Sa Buga, Oo. Leon. So, kumusta ang aton nga life as not a teacher but a private individual? Matawhay bala? Ano balang aton nga mga problema? Maluwas sa iyong mga problema sa eskwelahan? As a private individual, we can say that because I am a family man, although medyo gina-balance naton sang ano, no? So, during office hours, we need to attend sa aton nga mga responsibilities. Then kung sa balay is tatay, gidi, very simple lagi nga tatay, and a husband to my beautiful wife. Simple malang magigita, ma'am. It so happened that we are in the deep end, so medyo do ano gawa bala, do damo nga ato na clienteles. Pero as a private person, simple lang man gigita. Before ka, sir, nag-teacher, ano ang imo profession? Teacher, gidi? Pag-graduate mo, nag-teacher ka, gidi? O may iban ka pa nga jobs before? Actually, ma'am, it's not in my dream to be a teacher. Medyo malawid gawa nga istorya, ma'am, no? But actually, my course is Bachelor of Science in Biology. Amo naging kuha ko because actually, I wanted to be, not a doctor, but I wanted to be a researcher. Kaya na may anid ko bala nga science researcher, ikaw bala. However, last time, nakaagi ako contractual sa SafeDic. In fact, gin-encourage ako sang isa ka researcher at that time. Kung na, sir, ang mag-MS ikaw para at least ma-pursue mo ang imong dream to be a researcher. However, it is because of my father, bala, ma'am, nga gusto na nga ma-teach. Gid ako, kaya because nga at that time, do amo bala to ng teacher, bala nga do in demand ng teachers bala. Kaga much more nga sa barangay kami. So, what I did is, sige, makakuha ako uniting sa education. Then amo na. It's funny pag sa nga na experience being a teacher because nga ang akin nga background is biology. Ang do siling ko, ay, hindi ko kabalo siguro magtudlo sini. So what I did is, kay tinakasulod ako sa service, kay nakapasar naman ako kato because I have 18 units in education. Di pagpasar ko, I said nga, I need to improve myself pala at least mano sang teaching strategies bala. So I enrolled MA. Natapos ko man tong MA, kung ko dumayo ha, at least do daka mabalaan ko kung paano magtudlo, kung ma-PhD ako Then, I told to my friends gani kung ko obaw natapos ko ang PhD, I could say now, ay, manami na ako magtudlo. So, at the start, lain ta niya akong gusto, pero I end up to be a teacher. That this time, principal na gani. Siguro, ma'am, it's God's will. Base amo marang calling sa akon bala. Ask ko lang, sir, nag-teacher ka na, no? Before ka ng PhD, di ba, nag-teach ka man? Okay, so diin nga school ikaw nag-teach. At ano na siya? Elementary, high school, college? Okay. Sang 1994, nakatudlo ako sa city, no? Isa ka private school. Then, after 3 years, inog permanent ko tutani. So, gin-encourage ako sang father ko nga mabalik ikaw dito sa Leon because nga at least to be of service bala sa mga taga Leon, no? Kay manan mo at that time to medyo sa amo lang istorya bala nga magambal kita before bala nga public education gani namambal sila nga do hindi quality unlike this time, no? Pero kauna do amo ang na brand kita sa amo sina.
So that encouraged me nga I need to go back magtudlo kita na sa because taga Leon ako, so need to teach ang taga Leon. So while ako karinyo na to sa city, then I started at Buga National High School Lingka Extension. Kay kang 1994 may na-establish nga modernization of higher education bala. Ang tanan nga mga higher education nga mga colleges nga naga-offer sang basic education just like high school ginabalik sa DepEd. So na ano to sa lagin pa transfer, so kami katong una nga mga batches ng teachers. And it's very challenging sa public school. So ano nga subjects sir ginatudlo mo? Kay Bio ako, so ang gintuduan ko ang second year biology subject. Kung kaysa may Gen Simon. So sir, eksperyensya mo, wala ka pa nag-PhD sir ha? So eksperyensya mo, first experience mo sa imo nga pagka-maestro, ano kita ang nabudlayan mo? Kaya man syempre nag-umpisa ka high school giti. Diba? So, syempre mga kabataan, mga masabad, mga magaling, mga amo kabalakaran. So, ano sir imong experience during those days? Actually, ma'am, I started sa private school. Pagkatapos nagkadto sa public school and the newly created extension school. So, daw medyo na mag-uwa ko bala nga kadamo sa kabataan. Then, kung listahon mo bala ang mga facilities to damo pa ang wala sa ara. So it's really, I could say it's very challenging because nga you need to be creative kita na ma'am so that nga maka-provide kita sang somewhat I could say quality education sa kabataan. Then what is very important kid is you need to talk to the parents kag sa kabataan mismo that even though that they have this raka nga makulang nga facilities, but they need to be motivated kita na para nga at that time nga ang bag-o lang kami kasaylo. So in terms of sa classrooms do kulang gid bala ma'am, so we need to build sa mga makeshift classrooms, so we need to coordinate with the parents sa kinahanglanan sa kabata and more pagid. So at the start from pagsulod ko to sa 1997, I could say nga daw challenging I consider it a challenge do nga daw makaambal natin nga daw we have a lot of problems. But I look at it as a challenge for us, most especially sa teachers, kay kita sa field, ano dapat ang aton mahimo bala para nga mabuligan natin nga maka-learn ang kabataan. Sir, mamangkot lang ko, may time ba lang nga mayara sang ikaw be, for example, ikaw, particularly ikaw, syempre ikaw, ganyan istorya natin. Mayara ba na time nga, mayara ka sang conflict sa mga ginikanan? And how did you resolve it? Regarding sa conflict ma'am though I gid man so far ako sang may because actually ang if you happen to trace it basic experience bala ma'am ay mga nakakabataan may mga low ang performance sa school para damo ang ilang absences. Most of that is sa family man majority of the causes do ara sa family. So if you wanted to help these learners, we need to go down and talk really to the parents kag kung paano bala masulbar. So we I for one consider the parents as really a big partner in educating the child. Kay hindi makita katudlo sa kabataan sang maayo kung gutom sila o kung may ginabatyag sila. So if we have that cases sa mga kabataan, we really coordinate it with the parent. Kag importante kada siguro ang it's not a conflict but it should be a good relationship sa mga parents. It's a matter of communicating to them more ang concern sa kabataan. Kung kaisa gani may ara gani ang mga cases kung kaisa nga ang parent to ay kabalo nga gin-conferred sang bata nila ang teacher, then sometimes naga-bridge pa gani kami and ang nami kara is at least naga-close pa gid ang relationships ang parents but sometimes with the help of the teachers. Pero so far do tuon nga may iban nga mga parents nga kung patawag sa eskwelahan hindi gawa kakadto, pero understandable naman because nga busy makita tanan. However, sometimes kung kinahanglan gid, so we need to follow up with the parents and talk gid sa ila para at least partner bala ang school kag ang home sa pagbulig sa bata.
Sa aton sir sa mga teachers nato mayara kita sa naglain-lain nga mga pamaagi, technique, styles nato sa pagtudlo. Sa imo sir, anong imo nga technique para man ano sa iba nating mga teacher, matikutik lang sir. Anong technique mo para man nga matagaan no pagid sa nga maayo nga pag eskwela o mga impormasyon ng aton mga pinalakamay estudyante? Actually, ma'am, we have a lot of principles and strategies sa pagpatudlo, no? Pero ang manami, pag ibla may saying, kita bla mga experience is the best teacher. So, sa science ta na, kay ti amura akan nga field, no? Kag ginagamit man ni sa iban nga mga subject areas, we need to really mahambal kita nga hands-on sang bata. We need to start teaching sa kabataan based sang ilang naman nila bala. So, dumaad kita. So, the teacher, though hindi magita maduraan kung paano natin ma-motivate ang kabataan because by just identifying ano ang experience nila sa kabuhi nila, then from that, dira naga-start ang lesson. No? Do amo gawa kara sa kwan. This time, we have a lot of we have a lot of teaching strategies. Pero depende man sa subject areas. Pero what is very important is ang kabataan are actively involved. Sang nagatudlo pa ko ma'am, in fact gani ang I am very happy to hear sang mga sang kabataan, no, kag most of the time ako lang gani ka pamangkot and I'm very happy to hear them explaining, arguing one another, somewhat like that bala. But it depends man kung kaisa sa subject matter, kung kaisa lain man nga strategy kung anong ka-fit na dira. In general, what is very important is dapat actively involved gid ang bata, no? Para nga masiling niya nga the more senses bala nga ginagamit niya, we could say that the more learning ang makuha sang bata sa subject matter. Amo gid ang pinaka-importante. So mayara kita sa mga weaknesses, mayara man kita sa mga strength, no? So nahon ta na sir, as a teacher, ano ba lang weakness nimo? Ang weakness ko in fact, ang mga weakness ko na-start ko rin gani kang change into strength. No? Actually, I am emotional, no? Much more bala sa isa bala ko makakonfirm bala sang kabataan, no? Abi mo based on my long experience being a classroom teacher kaga sa principal. Actually na may makabataan bala nga hambal naton nga nagapasaway or somewhat amo kadya amo kara. In fact, they have problems, no? They have problems. Kung hindi ka kabalo bala sang hindi ka dig deeper, hindi ka interview sang kabataan, what we did is isa ka aton nga ulo non magambal nga ay amo na so on. Pero later on, if you happen to know the story, the deeper story of it, isa bala ay do ikaw para gani magama naluoy ka sa bata bala nga mo karadyan. So in fact nasiling natin na I mention nga daw strength na because that is now my driving force to really help sa kabataan, no? Ang manan mo kung just like if you happen to be a principal damo mga kabataan, so pagdamo sila may ara kay dyan nga daw may mga na challenge sila, no, may mga problems sa families, they have that may mga adjustment, may mga pa sa andang mga friends or karadyan. So what is important is dapat I consider that being ang ma-feel mo gid, no, if you happen to talk to them, ma-feel mo gid ang lang situation which that I could say that is considered to be my driving force to help them more because of that. Kung kaisa bala gapamati ka lang sana ang dugaybi ka gid bala nga then the thing is considered to be my force para nga not only to reach out sa isa ka bata but to reach out for more. Do so far do amo malang man ang kwan. Another bagay siguro is ang regarding sa hobby, actually ma'am do hindi magni weakness na pero I like sang mga sa arts bala. Science ako pero my weakness, one of my weaknesses is ang arts. So sa mga festivities sa balara ma'am nga mga karadyo, I really fall in love it immediately
mag-activities sa behavioral kakwan, no? Kung ano, sa isa ka sometimes kara, we spend so much time sa mga activities sa eskwelahan. Pero I said, these are the things bala nga could lead me to serve our learners more. So, amo karon dyan. So, hindi lang ko pang arts, hindi lang ko pang science, pang arts pa. Mangkot lang ko, sir, di ba, sir, sa Leon National High School? Principal ka, sir, sa Leon, di ba? Oo, ma'am. In fact, I started sa akin nga sa public school, sa Leon National High School, no? Kang 1997, nag-start ako teacher 1 sa science. Then later on promoted to teacher 3, head teacher 2 sa science department, teacher 3. Then nagwa lang ko kang 2008 kay to be the OIC sang amon nga extension school, tako yung Sur Talad. Then after 10 years, no. Grabe ako may in love sa eskwelahan kag sa mga estudyante kag mga teachers. For 10 years. Then after that nakabalik ako sa Leon High kang 2019. Then amo rin dyan for 4 years nagstay ako dito. Then arin ako diri sa Santa Barbara National Comprehensive High School sang August 25. Sir, mangkot lang ko, kung i-compare mo ang kabuhi mo as a regular teacher and as a principal, diin ang manami? Actually, ma'am, so far, ang tanan ng mga principal nakaagi mas ang teacher siya, no? So, ang pagka-teacher, do hindi mo gid man madura, ma'am, sa sa principal, no? So, in fact, nga kung mag-principal, gani kita is, principals, in fact, are required to have 75% of the time sa classroom to observe sang instruction, no? Amo gadang ano kra. However, because of the a lot of the responsibility subong so video don lesson, pero do kwan ma'am, do ginadara pagyapon, I do not know sa akong experience, no? Do dara ko pagyapon ang pagka-teacher ko gid, no? That is why nga bisan sa isa magano kara mag-istorya, ay do teacher ka gid mo nagalaygay-laygay. Sa isa gari magambal nga do teacher ka gid nagapangakig ka na. Do mo bala kara magambal nga do mo ding na branded nga next to the home beam. Anyway, ang teacher said to be the second parent. Didi do ko magambal bla maglaygay-laygay kagani bala kara teacher siya. Dara. In fact, gari ang pagka-principal is medyo sa from the classroom nga imo lang gid nga subject, imo ginattender kay imo nga kabataan. Now ara ka na sa ara ka na sa school. Medyo challenging pagid, no. I for one see it, ang principal is for me to medyo happy pagid ako being a principal because I could say that na-broaden ang akan bala nga what you call ang area of influence bala. Ay kung classroom ikaw ko somewhat away man sa pero kung classroom ikaw do yung advisory mo lang ang i-handle mo. But this time being the principal, you have now a big opportunity to help this, no, as possible kung pira ka bilog ang teachers mo, ang imo nga kabataan, ang imo nga learners, amo man na sila. So may parents pa sila, no? So though I look as the position of the principal as what you call that, as a material for me, or a venue rather, as a venue for me to help more to reach out sa ating kabataan. So that is how I look at it, no. Happy ako because nga from the classroom do medyo na broaden nagawa ang akin nga ang venue to help learners. Aslan ko, sir, from Leon National High School, gin-assign ka sa may Santa Barbara o kung gin-applyan mo gin-i-assign sa Santa Barbara? Actually, ma'am, ang ma-apply ikaw sa division office, no. Kag then later on, kung among those qualified, ang superintendent ang magpili kung sino ang ibutang sa isa ka school o kung isa ka high school, elementary, o kung sa isa ka district, no? In fact, ma'am, I applied for the PSDS. I applied for the sa Santa Barbara man. Pero actually ganito no, ang ako at that time apply lang bala, no, for the sake of who knows later on basi may opportunity. So in fact,
batian ko lang ang Santa Barbara nga very big school with the kabataan mga maalam, then achievers, mga maestra, no? Later on, I verified it, no? Kauna, nabatian ko lang nga that popular, that bright, very competitive, kag mga award winning, no? I did not expect kani nga kwan, nga ako ama principal. So, I would like to take this opportunity to say thank you sa trust and confidence ang atin nga SDS. Sir Servillion, thank you. And to the Schools Division of Iloilo officials sa ESDS, sa EPS, no, kag sa community, kag sa Santa Barbara National Comprehensive High School. Warm welcome gid ako sa ila, no. Thank you very much, no. And I hope that we will have a happy, productive engagement while we are still serving sa school. Okay, sir, kay subong principal ka ng Santa Barbara National Comprehensive High School, ano mga plano natin, sir, para ma-improve pagit ang aton nga eskwelahan? Regarding sa plano, ma'am, no, in fact, actually, ang eskwelahan naton karagi napasubmit kita sang SIP, or we call that School Improvement Plan. That will be, this time, that will be for somewhat long term na siya, no, kung natag 3 years na. So, subong tag 6 or more years. Every year, may ara kitang EIP, we call that Annual Implementation Plan. And kay ginasubmit na ato, so I started to check sang mga programs ang mga gina-target subong bala sa kwan sa eskwelahan. Kay ma'am gina-specify dyan kung what are the programs to be done for this, most especially this year. Kag ara kita, no. Sometimes may mga adjustments sa program, pero as possible, we need to follow that, no. Kagang kwan, again, I'm very thankful sa teachers, no, kay they are really giving a lot of suggestions on how to improve sang eskwelahan. And in fact, I encourage them, no. Ma'am, I am very excited to meet gani sang parents, no. On probably next week, we'll call for the PTA, school PTA meeting and reorganize, and I'm very excited to see sa parents bala. And iplastar ang mga ginapropose ng programs ng school. In fact, may iban man nga aside sa susang malista, may iban nga mga suggestions ng teachers, but we need to incorporate that, idugang-dugang natin dito sa atin nga plan. So far as to the plan, okay, we're in place, kag we're halfway naman kay ti ang August na ko nakasulod, almost are waiting for the last quarter. So may mga reports na to na-accomplish sa ibang mga programs nga na-done. What I will do this time is ang remaining programs na lang for this school year ang orobrahon. May kita sa theater center, sir, no, nga groundbreaking naton. Okay, oo, pag kibot ko gani, pag may ano na dira. So we have that to thank you sa kay Congressman Jojo Ang for it, no. Kay in fact kani may ara pa kano sa elementary, kay Congressman, kay Mayor, kag sa tanan nga atin LGU officials. Thank you for it, no. That is said to be very significant nga project sa eskwelahan because we have the SPA. Kag aside from that, we need that facilities. Oo. I hope nga madugangan pa, ma'am. So, sir, mangkot lang ko, ano na-expect mo sa ato mga estudyante sa may SBNCHS? As a principal, no, as always, just like the expectations ng parents, no, we expect sang kabataan is magadto sa eskwelahan ready. Ang medyo maulanon kita tulad nga panahon, always ang safety sang kabataan ginano natin, no, we give it priority. Then ang kabataan as possible dapat makadto sa eskwelahan, focus na magtuon, no. Do nga may mga kuan masang may eskwelahan, may mga barkada, no, may barkada sila o kung may ano kara dyan. Sometimes they are engrossed with other subject areas, but just like sa expectations ng parents, just pareho man ang school, we are expecting learners to really come to school ready and mag-learn good. And we are here sa school, kang just like other sa elementary man kung other secondary schools nga kung ang as far as
kung ano ang makaya naman himuon to provide what we call quality education, no. This time tana ma'am, I'm very happy to say ngang DepEd, though we are public school, but we are said to be at par naman sa mga public school, sa private school rather, in terms of sa education sa kabataan. And with regards sa aton nga mga stakeholders, sir, and as well as sa local government unit of Santa Barbara, anong aton expectation sa ila? I've talked with the mayor sa provincial last time, and we have talked sometimes as some things gali sa school. What is ano lang gid ko, hindi ko malipatan ano ni mayor is just talk to the teachers kay may mga suggestions sila sa ano. Then I've heard kiti bag-o pa lang man gid ako dyan, ma'am, no, but I've heard ang LGU is said to be very supportive because medyo ang aman nga teachers wala kay we cannot hire subong because of the election ban. So we have some LSB teachers. Then we have may mga financial support I've heard nga na within this year provided, no. Kagang ano ang alumni last Monday may mga gin-turnover nga donations sang TV, mga dalagko nga TV ano to, ma'am. And I'm very happy about it. Then another group of alumni this Saturday, may ara kasubong nga canopy bala man pagsulod mo dyan sa entrance, bala may ara na da nga ang gamay na after the guard house, may ara na nga gamay for this time nga area is daw ginlapad na siya. So medyo at least, no, may wider space para at least kung magsulod ang kabataan hindi ka mag ano ka dyan. And kaina ay in fact kang yesterday and just this morning I happened to meet ang mga current pa bala as of this time nga mga PTA officers, and I proposed sa ilang I have this project proposed nga innovation sa eskwelahan, and they're very excited about it. And kay ano mo to, medyo i-modernize mo natin, medyo high-tech ang as to the checking attendance. And I'm very happy that they are very receptive and excited sa proposed nga project, no. And as I said, excited magani ako to meet with the parents and to hear sang ilang plans sa kabataan, and kag i-present man namon ang amon nga plan, remaining plans for this year kag next year sa ila. Okay. So sir, diri sa aton sa may ISFM, by the way, may ara man kamo sa iban pagid nga mga programa, and thank you sa aton man nga mga ginikanan nga full support man para sa ikaayos ang aton nga mga pinalagak mga estudyante sa may Santa Barbara National Comprehensive High School. So sir, ang LGU Santa Barbara actually full support man nga ginapangunahan sang aton nga pinalagak nga mayor, Honorable Mayor Dennis Superficial, sa inyong mga programa kag mga activities ninyo sa may SBNCHS. So mayara kita, by the way, sang actually gina-propose nyo man ang aton nga program diri sa my station naton, sir. So istoryahan nato ina sa kung ano ang luyag ninyo nga program naton diri kag saan una natong pag-umpisahan. Ay yes, ma'am. In fact, more, I'm very thankful nga nakamit kita, ma'am, pagkadto ka last time. In fact, ang medyo ano na kita subong, no, medyo high-tech kita, ma'am, no. Actually, we have the instructions sa DepEd that kung may ara kita nga mga calamities bala, ma'am. Actually, kung mag-ano kauna is once suspended is while sang klase. In fact, we have this the mandate, the instruction nga as possible i-ano natin ang klase gid, i-continue natin. So what will happen this time kung may mga executive order because of hindi manami ang panahon, what we'll do is i-suspend natin ang klase, pero we will shift to blended, ma'am. So we can use the module. And one thing is, it's good that in Santa Barbara, we have the radio station. We can use this as one of the means sa diin nga maka-reach out kita sa kabataan, no? Kaya kung kaisa bala ang kung mag-burn out o kung mag-ano ka dyan, o ay mantido nga may mga high-tech ng kabataan, may mga wifi because nga may cellphone sila, pero hindi ka broad ang ilang ano. So, thank you, ma'am, for the chance nga ano kara. What we'll do is we'll be finalizing sang plan as to the format kang pag ano kara dyan. We'll be presenting it to you
mga ano siguro ma'am will sit down anay for next week, then we will have it presented to you para ang mano natin ang slot bala ma'am. Kay in fact ako last time sa Leon kapag ano bala to sang ma-blended way pa to sang plano last time nga mag module. In fact we referred to sa mga radio stations. Naglibot kami, then nakalabot kami sa NTC. I've heard of Santa Barbara, kay buhay rin kamo may amo kara dyan. However, daw karayo bala to sa area namon. So, ay kami nagadto rin dyan. So, this time, to have the, thank you for the time slot, ma'am. We will use this time slot para nga maka-reach out more sa atin ng kabataan of what are the things o ang nagaano subong ang DepEd, ano ang activities natin, ano ang mga concerns natin, para at least maparapit pagid sa parent, no? At least samta nagarara sila sang panyagahon sang ila kabataan, at least by just listening sa radio, at least ma-informan sila para guided sila kung ano ang nagkatabo sa eskwelahan, then ano bala kung mag-uran may klase o kuno ay. So anyway, we're waiting for the every time ko sa suspension, we're waiting for the LGU, no, ang sa executive order. Ang aton lang kita na is we can use this kung wa isang klase is we can use this venue, ang radio station to reach out, no, to reach out our learners. I remember last time kundi pagumpisa isang klase bala ma'am, kundi na bagyo to, our SDS instructed nga dapat maka-reach out kita sa kabataan. So, what we did sa Santa Barbara National Comprehensive High School is nag-virtual kami kato sa orientation through Facebook, no? To have that, no? At least ma-maximize ang contact time bala natin. So, mga 2 weeks after siguro ma'am, if ma-finalize ang atin nga ang plano ni diri, we will start it, and this is a good opportunity nga ginatag ni Mayor sang LGU officials para at least ang DepEd hindi lang gid sa classroom kag kumakadto ang parents. We are now in the proactive na kita. So by just listening sa radio, kung diin man na sila basta may radio, pamati sila regarding sa concerns sa school. Perhaps not only sa Santa Barbara National Comprehensive. I've talked with Ma'am Arsenia, ang PSDS naton. Then DepEd in Santa Barbara as a whole siguro ma'am ang aton nga concerns sa aton time slot. Okay, thank you very much sa atong pinanagang bagong principal sa Santa Barbara National Comprehensive High School, Dr. Jose Rolando Rafael Cabanig. Sir, mayara pa ko bala or mayara pa ko sang wala na pamangkot sa imong mayara ka paluyag nga ipaalinton sa atong mga pinanangga, especially sa mga estudyante as well as sa mga teachers naton kag sa mga ginikanan man. Okay. Thank you ma'am, no? Thank you for this opportunity, Ma'am Zoila. Sa parents, no, we know that ang pagpaeskwela sa bata is right sa kabataan. Kag we have as a parent, you have the responsibility nga dapat mapaman-an gid ang kabataan, no. And sa amon sa school, do tuod nga do medyo ra ka pa makulang in terms of the facilities, but we're doing our best, no, to provide, as I said, quality education sa kabataan. So ang aton lang ikadya is we need to work hand in hand, no. Ang goal ninyo mapaeskwela ay inyo kabataan, kag ang goal namon nga kung araan nyo kabataan sa eskwelahan is to provide them education is said to be one ara kita. So just in case kung may mga concerns kita later on, we need to have the open communication. Ang principal's office is bukas sa inyo, no. In fact, we have instructed the guard nga open, no, and it's solo sa principal's office ang mga concerns balasang ano. So on that way at least maka-istorya kita, no. Kaya ako mismo tanabala ma'am, doble istorya gid ako ma'am sa ano, sa mga parents kag kung sino mga nagabisita bala. So that is why open ang school. Kag if you have some suggestions, no, may mga concerns ka mo,
the principal's office is said to be very willing to hear and to accept suggestions, no. Ang amo lang gid ang the school alone cannot do a lot sa pagbulig sa kabataan. Magambal ba there is a saying bala mga it takes a village to educate a child. So hindi lang gid ginapadara ang kabataan sa eskwelahan para magmaaram. Sa balay, dapat ang mga needs nanda, dapat well motivated ang kabataan makadto. Kag sa palibot man natin, do common knowledge naman karang every one of us ang driver just ang tricycle, ang sa tianggi, kung sa diin man dyan, tanan-tanan kita, we have the moral obligations nga magbulig sa kabataan. Because these learners, ma'am, they are our future. So, ang plastada akon ko anong matabo sa aton nga banwa is said to be determine kara kung ano nga klase sang kabataan pag-raise natin. So if we want to have a progressive, happy Santa Barbara as a town later on, so we should work together hand in hand sa school kag sa other sector sa aton nga community. Do mo kada ma-emphasize ko blan, no. Buligan natin dya, no? Buligay ang tanan-tanan na gid kada isa sa aton may responsibility para mapabulig, mapatuon ang aton nga kabataan. Okay. Thank you very much, kids, sir. Ang imong mga basi pinalipatan ka ba great? Yes, ma'am. Oh, thank you, gid. So lastly, I would like to say thank you our mayor, mayor superficial for the trust and confidence, no. Ang welcome kami very much welcome si mayor sa amon pagkadto namon last time kapag pag-visit namon. Then ang sa school we are starting to somewhat magplano kung paano mapauswag ang eskwelahan. Ang do nga may katanan nga mga eskwelahan, in fact tanan nga mga organization may mga concerns man data namo. What I would like to emphasize lang gid sa mga sa staff is we can do more if we are said to be united, no. Magambal is a power in unity. If you're united, bala daw powerful kita. So in advance I would like to say thank you to the parents who really because of the love and care kag concern sa kabataan, again pa eskwela ang aton kabataan didya sa Santa Barbara National High School, then to other elementary schools, no. Kag of course I happen to meet also sa mga school heads sa other secondary schools. In fact nakilala ko na sila kay nagaimaw man kami sang Mancom during the meeting last time. So I would like to greet them, no, ma'ams and sirs. Good morning and thank you also for your warm welcome. Kag sa elementary pagid, ma'am, I met already twice sang elementary schools sa school heads sa elementary schools, and they're very warm. Ang mga taga Santa Barbara is mga loving kag mga mga warm mga persons. And I hope that all of these are said to be amujabla cascaded sa atin na kabataan. We do it because we wanted to produce a good mga kabataan, a warm man, not only intelligent, of course we want our learners to be intelligent, talented, and so on, but what is pinaka-importante is we able to produce a caring and a loving So sa wife ko or listening this time, I mentioned and to the family again, to kay Kong, I forgot to greet kay Kong, no. We met sa last Friday, and to sa atin nga board member, no, I met kay board member Kahilig. Then sa board member pagid natin si board member Mundihar. In fact, no, kung may mga occasion we meet karadyan. And I've heard nga sa tienda, no, ang raka dyan nga pamati, hi, hello, ang baligya natin nauboson dyan. Kung nauboson uli ra kang maghimas kang panyaga sang ato nga kabataan,
para nga makarestan da gamay kung okay rin ang makaigmatan dayon. And to all of you, thank you, and good morning. Okay, thank you very much. Inabati na ating pinalagabagong nga principal sa Santa Barbara National Comprehensive High School, Dr. Jose Rolando Rafael, si Kabanig Principal 4. Upod man niya. Si Sir Felipe Cabarles, Teacher 2. Ibi, pakita sabay kabira binoy. O ara, si Sir Cabarles. Upod niya man subong nga adlaw. Sir, basi may tamyawon ka? May ara ka tamyawon, sir. O wala man. Okay, thank you very much, good sirs. Lastly, ma'am, ang kwan ma'am, no, ang regarding Balakay ang Santa Barbara is not included in our varsity program. So, Sir Cabarles referred it to kay Mayor. So, ano kita subong sang letter of intent nga ma-include kita sang varsity program, no? Although somewhat nga iyan sang province, pero nami no will be training, will have the program that will train sa atong kabataan. Ma'am, ang Santa Barbara is one of the schools nga may mga recipient kita sir sang gold sir no sa Sipat Takraw Girls sa palarong pambansa. Din damo kita nga mga promising nga kabataan. So we will have that next school year sa varsity school program. Oo. Okay, kita mo sir sa plano sa may SBNCHS. So hopefully, ang mga plano ni sir sa SBNCHS ma-implementar naton. Kabay pa. And we're going to see you again sir sa aton nga regular program. Actually, na-schedule ko man Wednesday morning. Try nato i-reschedule. Kung may amo sang iban pag yung mga plano din, we're going to talk about it. Okay? Okay. So thank you very much kisa atong pinalangga ang bagong principal sa Santa Barbara National Comprehensive High School, Dr. Jose Rolando Rafael C. Cabanig, Principal 4, and of course, sa atong Teacher 2 sa SBNCHS, si Sir Felipe Cabarles. Thank you very much, sirs. Okay, thank and good you. Day. Bye-bye. And good Thank morning you. to all of us. Okay, thank you very much.